Mauliate ma di hamu amangborunami Raja Purba. Dison sahat di adopan nami pinggan panungkunan. Pinggan putih na so hariapan, singkat ni pinggan pasu. Masumasu ma antong Amanta na martua Debata. O, pasumasu na i, di taon na marhula-hula, na so marnida di badan, hot ma nang di uhum. Di pinggan panungkunan on, tu hamu dibaen hamu parbue, parbue seribu ribu, parbue sakti. Asa sakti badia ma tongtong parangan tu joloan on, sakti ma tutu. Debata ma na mangiringiring, Debata ma na mangulahula. Asa torop maribur ma parangan tu joloan on, manangkap uhum ma antong na juara. Asa tung ma pongki boru boru pansalongan, i ma tong di hita saluhutna na marhula-hula, lujuluju ma antong na angka pangkamona. Pala tong dibaen hamu amangboru na martiar, na mura sibuburan. Tiar ma antong panggabean, tiar ma parhorasan, umpama ni Amanta na martua Debata. Asa na mura ma sian denggan sian angkola, di bibir do antong daina, tolona do ianggo tabona, sipasigar panggabean ma on antong amangboru, sipaulak hosa loja. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, itamba-tambai antong di hita on na marhula boru, angka silas ni roha. Asa na mura tama-tama na rangging ma sian anggoman. Tung pe badanta padao-dao raja ni amangboru, dung simpul ulaon on, anggo tondinta tongtong ma mangisi anggoman. Di pinggan panungkunan on tu pala tong dibaen hamu amangboru, rupia na marmata, rupia na sinetan ni pamarentanta. Di tong do didok na tua-tua on, gabe ringkot sitio suara, patio suara ni amanta raja. Dohot songon i nang palas roha ni inanta soripada. Raja ni amangboru, tangkas do antong dipatudu hamu hamu anak ni raja, pahompu ni na mora. Asa tio ma antong aek ni sumur ganjang di bondar. Duhut ma hita antong siganjang on, laos duhut ma nang sidorong ni lopak. Bukan saluhutna i ma tu amangboru, isi ni pinggan panungkunan on. Sian pinggan panungkunan on hubuat ma tolu. Didok na tua-tua, asa tubu ma antong dalan ni ngolu-ngolu. Ondolan ni pinggan panungkunan on, hupasahat ma tu anggi doli, haha doli, na hundul di sabola sian hamu ma, masiatura. Hupasahat ma muse sada tu anggi doli, haha doli, na hundul di sabola hambira. Hamu ma, raja ni dongan masiatura. Molo na sasada on amangboru, adong do hata ni na tua-tua mandok, niduhut sigaluh mangido pura-pura. Molo niduhut na sahat tu haju, ndang adong di roha. Alana tong do jantar ni raja. Tapi amangboru, hupasahat ma, maju, maju. Mauliate ma raja ni amangboru, dohot di panggoran na tubu di Sipatalosi. Nangkin ma dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan. Pasahat ma, amangboru, sada do hamu. Gabe pinggan pangalusi. Asa anggiat sada ma antong rohamu amangboru, sada tahimu, tarlumobi sada ma antong rohamu. Di na mangalusi sisundut ni hami hula-hula boru nami. Pasahat ma. Mauliate ma raja nami, dison do hupasahat di hamu sada pinggan pangalusi, asa sada do roha nami dohot raja i. Hape na dia do mandokkon, ududu sabaruna i do ududu pangalusi. Nangkin dipasahat hamu pinggan panungkunan, sonari dia hami ma sada pinggan pangalusi. Asa sada ma hata nami mangalusi sisundut ni raja i. Alai berarti kita Tuhan, ada di ati banyak soto di ruangan. Jadi hita na marsanina. Jolo hita sada pinggan pangalusi. Na berarti asa sada ma alusta, olo, hula-hulanta. Sada songon na i, ulang dua songon, ulang dua songon na i dua. Molo alai di jolongkon, na rap-rap sorion ma hita i. Hata ni na tutu mandokkon, i do pora-pora, alai i do sigaluh siap molo di galuh. Molo adong sipalas roha, dipapasu do jolo. Alai molo buka ma sigodang roha. Jadi, songon i ma raja nami, partingkian on santabi jolo. Samulai ma amangboru ate. Gabe ma siangkup ni ni na horas, parjolo ma tapasahat mauliate tu Tuhanta, tu Amanta Pardenggan Basa. Ala denggan basana, boi hita marnatampak na marhula boru dohot hulahulanta pajumpang di inganan on di bagasan na marhahipason dohot las ni roha. Nunga marpungu hita di minggu on, tanda do amangboru so marsingkat di bagas. Bagas na marhaha maranggi, sigomgom pangisina. Laos sundut do hita di kursi na marsandaran, kursi na maratur. Asa tiap tacakupi do tong songon langalangi. Asa tiap panggabean, tiap parhorasan di hita on saluhutna na marhula boru, na martua Debata. Raja ni amangboru, nangkin hita bosok mangan hita las. Laos sagat do hita marhula. So tudos minum aek sitio-tio na pinahuan. Asi ma tong roha ni Amanta na martua Debata. Amanta sude daging saudara di bohi, sipasingkat na i, sipaneang di bohi. Asa bagot na marhato di bohi na bohi. Horas ma tong Amanta raja, na tasoni pada mangan. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Hita tong baen ma tong di hamu amangboru nami angka sinadongan. Dipakola do i raja ni amangboru, sai jolo pinangan do asa sinumpu, sai jolo pinangan do asa sinumpu. Na manumpu ma hami di sintuhu ni na masak. Dohot dompak-dompak pasaulihi raja ni amangboru, dia ma laklakna, dia ma ombakna, dia ma matana, dia ma langitna, sidok boti ma hami raja ni amangboru. Mauliate ma raja ni amangboru, sungkun-sungkun i. Andorang so hualusi sungkun-sungkun i, parjolo mauliate ma tu Amanta na martua Debata. Ala dipassu hita saluhutna di tonga ni alaman nami. Tarlumobi ma hamu na taotamuna, na taotamuna, sian tonga bagasmuna. Di togu Debata na sahat tu inganan on, hundul hita di jabal Sinangkarango. Ala ganti ni langit hita, asa tiar ma hita, ma hita na marhula-hula. Las rohanami, diboto hamu di hami, horas pe, horas siribu-ribu. Asa pir ma tondi, pir ma tondi, pir tondi nami, di tujuh ka. Songon i muse, diboto hamu di hami, dengke simudur, dengke sahat, dengke na gancang, dengke tio. Jala simudur ni lombok ma i dengke sahat. Simudur ma i dengke sahat. Sahat, dengke sahat na denggan. Tio aek tahuonta, ganjang umurta, las sahat tu saur matua. Dipasahat hami tutu tu sipanganon na marsaudara. Balga indahan sipujion, gelleng pe ndang sihataon. Alai dohonon nami ma, godang sipujion, godang sipujion. Sai pamurnas pe daging marsaudara tu bohi, siparminggu ma i jala sipaneang holi-holi. Dohonon nami ma, songon hata ni Tuhan, bagot ma hata ma, jala tu bohi, tu bohi. Horas ma hamu hula-hula nami, na manjalo, songon i muse di hami sitangka na mangalia. Ipita tiro, ipita tiro, Oke, songon i pe na dipasahat hami, Tuhanta ma i anggo margohi pasupasu. Dia ma langkatna di rumah nami, hatana di rumah, hatana panggabean parhorasan do raja nami. Coba dia. Mauliate ma raja ni amangboru, panggabean parhorasan do hape. Hata ni sipanganon na tapasauli. Asi ma tong roha ni Amanta na martua Debata, asa dohonon ma roha ni uli ma i uli ni sitapongan. Martamba-tamba ma di hamu amangboru nami, uju-uju ma na tamba. Alai raja ni amangboru, didok natua-tua, marangkup do sibumi, marangkup do sibumi, marangkup do na uli, marangkup do na denggan. Siangkup songon na hundul, siuduran songon na mardalan, siangkup ni panggabean parhorasan i raja ni amangboru. Tangkas ma raja ni amangboru, boa-boa, asa tangkas tong di tangkas di bola, tangkas si tamaduma, tangkas ma tong na mamora, sitangkas ni panggabean parhorasan i, tangkas ma raja ni amangboru, boa-boa. Mauliate ma raja nami, raja bolon, martampuk do i jolo sibu, margota do i jolo. Marangkup do i jolo, siangkup songon na hundul, siuduran songon na mardalan. Tangkas do di purba, tangkas di jolo. Tangkas di panggabean parhorasan i, tangkas ma tong hami marboa-boa. Raja ni raja bolon, tulang na burju, di hota tulang na binago. Di na so di parrangkot di mata ni ari, na di donganan ni tangiangmuna, tangiangta dohot rap manguluhon do hita anak dohot boru ni dunia i tu jolo ni Tuhan i. I ma na manjalo parbosi-bosion parbagason. Jala anakmuna, anaknami na gabe parumaenmuna, borumuna na gabe parumaennami. Di mardalan di bagasan na denggan. Jala di bagasan on pas dohot tingki on, naeng ro ma nian hami pasahathon somba ni uhum, somba ni adatnami tu hamu horong ni keluarga. I ma hamu hami tulangnami, situtu. Na uli ma amangboru, tangkas do i tutu di na sogot, di rap manguluhon hita ianakhonta tu bagas jolo ni Tuhanta, manjalo pasupasu pardongan saripeon marhite naposo. Molo sian parhuriaon, nunga singkop diantong pardongan nami ianakhonta, anakmu berenami, nunga diantong gabe heranami, borunami, nunga diantong gabe parumaenmu. Alai raja ni amangboru, molo sian parjolo na pinungka ni Tuhanta sijolo tutu, ndang dope singkop. Alai ma raja ni amangboru, didok natuatua, tubu singkop do di sapo. Molo pinamuka boru, na lomo somba ni adat somba ni uhum, i ma sinamot. Laos tangkas do hamu nangkin amangboru, naeng ro ma pasahathon na denggan tu hami hulahulamu. Amangboru, barita pira, tarpukul pira. Hamu horong ni hamu amangboru nami Raja Purba, nunga tarbarita do di dia. Tubu ma ho do dia, tubu ma dia di dia. Tarbarita do amangboru, parhobongan sisedia, parpinangan sisedia. Ompung raja ni amangboru, di somba ni adat somba ni uhum, sinamot ni boru nami na gabe parumaenmu. Sadia godang ma amangboru, sadia godang ma amangboru. Tangkas ma hamu amangboru, asa iboto hami. Tapi dia pasahat amangboru. Mauliate ma raja ni tulang na burju. Barita do pe ni marhata pira. Barita do burju sibarani, tarbarita do sahat parolih. Ndang burju di sinamot hamu raja nami, alai burju di horong do. Molo pe tulang dipasahat tu horong do, sude pe. Repot do tulang i, molo i kepalana. Alani i do, dipasahat hami do di bagas sada rupiah. Sisada marupa, sisada mangelek ma hami tu raja i. I ma pangidoan do hami raja i. Sisada mangelek ma hami ate. Jadi, songon i do amangboru, nang pe tu di holong hami hulahulamu, dua do panggalan, panggalan si. Nang pe tu di holong hami raja ni amangboru, alai hulahulamu porlu do sikomisi. Alai raja ni amangboru, alai songon do hami na martonga tubu, boru nami, tarlumobi asa mangalap sangap tu hami sian holong ni hulahula nami. Di pangidoanmuna i, sahali mangelek, sahali manumpahi, lehon hamu ma di partingkian satingki amangboru. Jadi, tinggal ulang tahun. Songon i ma di hamu boru bere nami. Tangkas do dipaihutihut hamu pangkataion nami dohot raja ni parboruon nami, Raja Purba. Didok nasida, somba ni adat somba ni uhum ni boru nami, asa sahali mangelek, sahali manumpahi. Raja ni boru, didok boruta Borhat Mahuna. Ingkon do tumpahan ni boru na hurang di hulahula. Ate hurang na disombahon na hulahula. Hamu do pahatahon nami na hulahula. Oke, baik, baik, baik. Tu hita boru, sude na mangalap boru sibarani ro tuson. Ro hamu sude. Olo, dohot boru sibarani. Asa kompak hita, mauliate, mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu, horong ni hulahula nami, songon i nang pariban nami Purba Pakpak. Mauliate ma di Tuhanta. Denggan do huida hami pangkataionmuna dohot raja ni hulahulanta Purba Pakpak. Na burju do hulahulanta. Molo tung burju hamu saonari, ujungna pe. Pastoran nami, ya, nami papatai muna. Di sopo ni taringot nami tu angka punguan. Huboto angka na tangkas, angka na burju do, angka na mora do, angka punguan. Pos roha nami, raja nami. Na tong do uluanna angka pangidoanmuna i. Molo sian hami boru, raja nami, raja bolon, mangihuthon hamu do hami. Molo tung adong angka na hurang pe annon paboa hamu tu boru nami, na rade do hami di manumpahi. Botima. Mauliate ma di hamu boru nami. Jadi siap ma hamu ate, raja ni boru. Songon i ma di hamu na hupasahat hami. Horong ni hulahula do, hulahula raja i Sitanggang, tulang raja i Panggabean, tulang rorobot raja i Purba, bona tulang raja Siburian, hulahula na marhahamaranggi raja i Panggabean, raja i Sihite, raja i Sikumiang, raja i Hutajulu, raja i Hutabarat, hulahula na manjae raja Hutabarat. Raja nami, raja bolon, didok natuatua, rap di bulu ni sajo tarbuat jari. Amuri nami raja panuturi, laos raja pangajari. Tangkas do raja nami dipaingot hamu pangkataion nami. O raja ni parboruon nami, raja i Boru Hutabarat, berarti boru Hutabarat, kan? Disomba ni anak somba ni boru, na naeng sisombahon nasida, didok nasida, asa sahali mangelekhon, sahali manombahon. Raja nami tulang na burju, ndang tung barani hami mangoloi. Anggo ndang jolo dituturi raja i hami, on pe raja nami, panuturion, hupasahat ma tu hamu saluhutna, horong ni hulahula dohot tulang, boru nami. Jadi, santabi bolon ma tu punguan na di bagasan sangap di hita na marsirangonan. Parjolo, mauliate di Amanta Debata. Laos songon i do di hamu raja ni boru nami na huhaholongi nami, raja i Raja Simaranggi. Di partingkian na uli na lehet on, pinasahat, dilehon hamu tu hami horong ni hulahula dohot tulang partingkian. Di na mangido panuturion hamu raja ni boru, amangboru na burju, hujalo hami mardongan las ni roha. Alani i antong amangboru, mangido hami antong asa pasada hami jolo hami antong pardos roha di hami angka horong ni hulahula. Sidok boti ma hami parjolo di hamu raja ni boru nami, raja i Raja Simaranggi. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Dison ro joujoua ni raja ni borunta Raja Simaranggi. Di na mangalompo raja ni boru nasida, boru ni raja ni borunta Raja Simaranggi, Raja Purba. Dipangido panuturion sian hita horong ni hulahula dohot tulang. Inna rohangku di hita horong ni hulahula. Asa tapados jo tahinta, sada tahinta. Di angka na laho pasahathon panuturion di pangidoan ni raja ni borunta Raja Simaranggi, di na mangkatai nasida dohot raja ni boruna. Jadi inna rohangku, dison tangkas do dison ia uduran ni hulahula hami ma ia antong raja i Sitanggang, tulang raja i Panggabean, tulang rorobot raja i Purba, bona tulang raja i Siburian, hulahula na marhahamaranggi raja i Panggabean, raja i Sihite, raja i Situmeang, raja i Hutajulu, raja i Hutabarat, hulahula na manjae raja i Hutabarat. Boha di hita ma horong ni hulahula. Songon pangidoan ni raja ni borunta Raja Simaranggi, di na pasahathon, mangalehon panuturion hita di hita horong ni hulahula. Dos ma rohanta, sada ma tahinta ma. Mauliate, gabe ma jala horas, dos ma rohanta. Jadi, Songon i ma di hamu raja ni boru nami, Raja Simarmata. Nunga bere amangboru pasahat hami di bagasan dos ni roha dohot holong ni sian Amanta Debata. Jadi marjogu tu pangidoan ni amangboru nami di hamu Raja Simarmata. Tangkas do amangboru hupaihutihut hami di pangkataionmu dohot raja ni borumu Raja Purba. Tung mansai uli jala leleng. Sai songon sabagian do hupatangi-tangi hami hamu denggan marsialusalusan di bagasan horong. Hami pe tong sian horong ni hulahulamu mansai las tutu do. Jala memang i do anggo sangkap na uli na denggan di na naeng sipareanon. Alani i antong sian hami panuturion di hamu raja ni boru. Adong do hata ni situatua na mandok di hamu raja ni boru nami Pasibaran, asa tong malo hamu antong mangelek raja ni boru Raja Purba. Pas do songon pandok ni raja ni boru nangkiningan na hubereng hami pe anggo Raja Purba angka na burju. Alai mungkin dipangido roha ni angka Raja Purba malo elek hamu tu raja ni boru. Tadi do olo pangamatan nami amangboru. Alani i antong pos roha nami di hamu amangboru. Adong do hata ni situatua na mandok, marasa ni antong di sungkun di rampe ni rupia. Asa denggan antong partuturon di denggan partuturon i. Amangboru, pos roha. Didok natuatua, balintang do pagabe na tu gabe na sitadoan. Ai molo gabe na martuan na boru, boru hamu marsipaulu. Songon i ma amangboru Raja Sibarani, panuturion sian hami horong ni hulahula. Sidung boti hami mardongan boru di hamu raja ni boru. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu hulahula tulang nami, di na tangkas dituntuni hamu hami di pangkataion nami dohot raja ni parboruon nami Raja Purba. Sahali nai mauliate ma raja nami. Jadi molo hita na mardongan tubu, sisada hata ma hita te. Mardongan tubu ate, sisada hata ma hita. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, nunga tangkas nangkin dibege hamu pandapot sian boru nami, tarlumobi panuturion sian raja ni boru nami. Alani i amangboru, hata hamu. Mauliate tulang, alai hami pe dalam partingkian ma jo tulang, asa tung pos roha tulang pasahathon usul tadi asa tung pos roha. Ulang tahun ma. Jadi boru ni nasiam, boru nami. Tangkas do i paihutihut nasiam parsahapan nami dohot boru nami Sibarani. Asa tung pos roha tulang dashon, asa pos uhum tulang dashon. Asa nasiam ma lobi pandapot nasiam. Jadi hanami jolo tondong nami tulang nami. Alani mangido panorang hita marganjang tingki. Mangido di ari partingkian nasiam tulang nami na Tuhan. Tunduk pakpak sunai ma Sibarani. Hanami pe nasiam tulang. Sipangido ma hanami manjalo poda tu nasiam. Bagi na tulang nami manjadi nasiam hanami tulang. Tarima kasih. Sunai ma nasiam tulang. Ia, jadi terima kasih ma di nasiam, mangkana nami, bagi pangkana. Jadi, hulahula na marsanina, hatanta na sitolu i ma tene. Jadi, di dongan sahuta nami, boha, sada culang pagaduh, dua culang paguna, tanduk, tanduk. Gabe, mauliate. Jadi songon i ma hubungan nasiam na hupasahat hanami. Tondong jabu nami sada ni Sumbayang. Tondong pangurus nami sada ni Simarmata. Tondong bona Garingging. Tondong bona Girsang. Tondong bona Sanina. Sada ni Simarmata, Damanik, Sumbayang, Marpaung. Tondong nami, tulang nami. Tangkas Las do i paihutihut nasiam parsahapan nami, ai ma tondong gayona. Hata ni natuatua mandokkon, andaru do patuda, anduri do paminari. Na sian hulahula do ibana nami, na malo do malo do. On pe tulang nami, tondong nami, asa pas, asa pas hanami pada tulang nami, asa tuturi hamu ma lobi nami. Boru nami. Yang pertama, bere nasiam do panorang bere nami Sibiak Tondong Pakatulang. Jadi hubanta Sibiak Tondong Pakatulang. Mangido poda Sibiak. Tondong Gabung na anak sendiri, Sibayak. Tondong Pamutus, Simarmata. Tondong Bona, Garingging. Tondong Tondong, Girsang. Tondong na marsaringan, Simarmata, Damanik, Sumbayak, Pangkot, Pangkot. Ise ma hita mambolosi sungkun-sungkun angka pe mangodahi pakai asa saja ya. Manai. Anak memang malas utang. Jadi huari nasiam pakai enam. Mangido poda nasiam bere nami, semata nasiam bere. Domma dipaihut hanami pasahat nasiam, hubani Sibarani sebagai tondong bayu nasiam. Ala solu nami mangkalangi. Songon i hata ni na matua. Na suan sangke-sangke, ibu tu di huta. Ari nasiam marga. Ala nasiam do pasahat nasiam. Masih ayo. Apa jadi itu? Apa jadi? Ai, bertiga-tiga sama satu itu. Belum udah kita? Bertiga-tiga sih yang satu. Ya, terima kasih, Bapak Ibu siap. Semua itu hubungan kami. Dan Bapak Ibu siap hubungan kami. Ada di dalam kami hubungan dari pasangan itu. Aku mau ke orang turunya siap, tolong tulang. Air mana pos, kapos tolong. Jadi, soal nai, ya, itu mau apa kita siap tulang, tolong, tolong. Songon i ma di hamu hulahula nami Sibarani. Alani ma, Guru. Boha tulang, pasahat hami ma. Hata hamu ma, Guru. Olo, tulang. Jadi, somba ni adat, somba ni uhum na naeng sipasahaton nami, godangna 60.600.000 rupiah. 60.600.000 rupiah. Ditambah, ditambah, ya, sudah pernah waktu dulu pernah dia pulang. Tangkas do pasahaton nami, di tolong tadi pengajaran. Di mana udah dia nak pulang? Somba ni adat, somba ni uhum ni guru nami parumaenmu, godangna 60.600.000, ditamba suhi ni ampang na opat, jala ulaon sadari, songon i ma, Amangboru. Jadi, oke, Amangboru, dan Amangboru seperti biasa dong, nih. Lah, tapi pinararaja ina, dulu si Putu, raja pe pinararaja, si Putu, si Putu. Jadi, songon i ma di hamu na di hasuhuton. Nunga tangkas dibege hamu dibaen hami, asa boru nami mangkuling, somba ni adat, somba ni uhum ni borunta. Didok raja ni amangborunta, somba ni adat, somba ni uhum ni borunta, godangna 60.600.000. Ditamba suhi ni anak ampang na opat jala ulaon sada tu. Hasuhuton nami Gaja do i pinagaja-gaja, duhu-duhu pamanaonna, raja do i pinaraja, hasuhuton do anggo hasuhuton nami. On pe suhut nami baen hamu ma mandapot. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita na martubu-tubu, Raja Siparani na gede, tanggo gobi, raja na hupatolu hami, anggi doli nami. Mangamplopi, Pak. Mangamplopi. Oh, punguan ah. Hami sian hasuhuton, sipatuhut raja na hupatolu hami ma. Mauliate ma di Tuhanta. Tuhanta. Mauliate ma di hamu na di hasuhuton. Songon i ma raja ni amangboru, na tangkas rap mambege hita hata ni hasuhuton nami. On pe, somba ni anak somba ni uhum di boru nami, godangna 60 juta 600 ribu rupiah. Hugabehon hami ma i, jala hugabehon hami, pasahat hami. Jadi itulah. Jadi di hasuhuton nami. Ya, di hasuhuton nami asa ro langsung so, pasahat hita, somba ni adat, somba ni uhumta, tu di parmusina. Ya, itulah. Ya, naeng pasahathon somba ni adat, somba ni uhum nami, asa musik na marmusik. 30 juta, 40 juta, 60 juta, 600 ribu, Tabuti ma muse amangboru, pasahat hamu ma sada amplop tusi jalo barang. Pasahatanna amanta D. Sibarani, boru ni raja i, boru Sitamiang, Ompu Kesiana.